Hai kawan, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi menjelang siang. Hari ini hari Minggu. Kebetulan ada burung yang dicek, giringan C. Ada beberapa pasang. Ada berapa pasang, Mang Utun? Berapa? Ada 17 pasang di C katanya. Yuk kita lihat burung mana aja yang akan dilatih sama Mang Tutuy hari ini. Ada 17 pasang. Kita lihat, kita review dulu sebelum berangkat. Kita review dulu ya kawan ya. Saya bangun tidur belum fokus nih, belum mandi. Yuk kita lihat yang mana aja 17 burung di giringan saya hari Minggu ini ya. Simak terus videonya, jangan lupa like, comment, dan subscribe. Buat teman-teman yang pengen terakusi tani, hari Jumat pasti saya ngadain lelang 1 atau 2 burung ya. Jadi pantengin terus di lelang Kusitani channel. Oke, harganya murah-murah, terjangkau lah. Yuk kita review burungnya. Burung-burung di giringan C. Ada Imajinasi, Daryl, Nemo, Dewa Sakti. Ini ada anak bandit, cucu Arya. Ini anak Jadah, Jacqueline. Ini ada anak Dewa Ruci. Ada anak Aslan. Ada anak Wiro. Nih Kohaku, ada anak Red Bull. Ada anak Wiro juga. Nih Coklat, cucunya Aslan. Ini Gaharu, anaknya Chris John. Landwid. Ini adiknya Centil dari Sukabumi. Yuk kita review satu-satu. Mong. Ini ada Imajinasi ini anak bandit. Ematama ibunya satu sarang MacKeeper baru beres mabung. Coba lihat laranya, Bang. Burungnya manuver ya. Manuver full. Kemarin sempat cedera. Ini laranya. Ini anak banditnya langsung, bisa dibilang pamannya JB. Next. Ini ada kelabu. Ini serigala terakhir, anak dari Aslan, seibu sebapak sama Iron Fish. Sebelum ibunya mati ngeluarin ini namanya si Ariel. Coba lihat laranya, Bang. Cuman burungnya kecil. Laranya sip. Prediksi manuver. Ini ada anak Dewa Ruci dari cucu Arya. Ini namanya Nemo. Ini kakaknya kemarin saya coba lomba ring, kalah di 6 burung lagi, namanya Gending. Ini adiknya Nemo. Coba lihat laranya, Bang. Belum ujung, Bang. Belum ujung ya. Sip. Ini prediksi manuver juga. Ini ada si bungsu. Yang terakhir anak Dewa Ruci. Abus yang ngara kurung dong. Hei. Hei, nyak kurang. Ini ada yang terakhir si bungsu. Ini anak Dewa Ruci yang terakhir dari indukan Arya, darahan Arya. Coba lihat, Bang, darahnya, Bang. Burung yang paling saya suka, ikan anak dewa. Rampas ya, Bang ya. Ujung. Rampas ujung. Satu lagi, Bang.
lagi slap berapa nanti Bang? 4 ya? 2. Oh sama 3. Yang satu tutup. Ini namanya si bungsu. Itu udah lalu. Hapuskan ya. Next nih Bang. Ini ada si Bomba. Ini anaknya Banit, pemberian dari Mas Aris. Pemberian dari Mas Aris ini dipercayakan buat dilatih di kandang saya. Ini adiknya yang kelabu. Coba lihat laranya Bang. Bandit sama punya darahnya Oji ini. Ini satu sarangnya betina ada di Pak Ketua Pak Haji Rahmat. Sip. Kalau nggak salah di lelang itu laku 10 juta kalau nggak salah. Next. Ini baru beres mabung juga. Ini si Dakocan namanya. Lihat kayak badut. Ini cucunya Arya. Yuk lihat laranya Bang, dirinya belum bener ya. Ujung, belum ujung. Burung manuver. Yuk lanjut. Cucunya Aslan. Gak tahu bapaknya yang mana, lupa lagi, tapi kata si Utun ini bapaknya Bintang Monster katanya, adiknya Bintang Monster. Kalau saya lupa, benar-benar lupa dan gak kecatat. Coba lihat arahnya Bang. Terus tai, dalengan tai. Penularannya bagus ya. Prediksi manuver lar berapa? 8 Bang. Telatnya. Yo. Tun wis nepi ka mana ya Tun? Iya sih. Oh. Ini ada si Jacqueline. Burung baru beres mabung. Bapaknya kakak ibu JB dan ibunya burung balap dari omnya di Dokar darah Caki. Ini adik kakak sama ibunya Tedong, cuman beda bapak. Yo lanjut, lihat laranya Bang. Baru beres. Sip. Karakternya manuver. Anak Dewa Ruci. Sangaran aja terus boga ngaran Can. Belum punya nama, BAJ aja lah. Belum ada judul. Tahu BAP, belum punya nama. Coba lihat laranya Bang. Ini adiknya si Gending. Jadi dari Gending langsung ke sini. Ini rampas ya Bang ya. Lar rampas slap 4, satu lagi slap berapa Bang? Sama ya, slap 4. Next. Ada anaknya Aslan dari betina anak Bandit. Jadi Bandit kemarin sempat disilang sama darahnya lembu. Ibunya Ripaldo, ibunya Putra Lembu, ibunya Robot disilang sama Bandit, keluar betina, saya pinjam dan saya masukin ke Aslan. Ini hasilnya. Yang pertama di Banjarsari, yang kedua ada di Embatama, dan ini yang ketiga.
tadi saya. Ini anak Aslan. Coba lihat bang larannya bang. Burungnya besar ya. Lar 2 bang, lar 3 bang, ini kan dicabut bang. Sip, larannya besar-besar bang. Prediksi manuver tetai tadi netana di nebu pikangna kelapa. Eta tun panglapun tun pikangna tun jeung jalun teh kepodolan. Yang next ada anaknya Dewa Ruci, anaknya Wiro, namanya si Putin. Nih burung karakternya kayaknya manuver. Ibunya anak Aslan, jadi ini bisa dibilang cucu Aslan, anak Wiro. Coba lihat, Om. Rampas ya. Karakter manuver. Next. Putin, kita lihat seperti apa karakternya di lapang. Ini ada Kohaku, anaknya Red Bull, punyanya Mas Bibi. Coba lihat bang, larannya bang, burung baru beres mabung, karakternya manuver. Sip, burungnya cakep ya, besar. Ini masih cucu Aslan, namanya Gatot Kaca, anaknya Wiro. Cucu Aslan, Gatot Kaca ini anaknya Wiro. Sip, coba lihat larannya bang. Ini larannya rapi banget ya. Prediksi semi. Next, terus yang dihapuskan langsung ke dia. Bentar ya. Ini ada anak Chris John, Gaharu, Landbreed sama adiknya JB, paman sama ponakan, Bibi sama ponakan. Giringnya habis mau, nogan tuh. Harusnya di B. Coba lihat larannya mah. Feeling bakal manuver stabil nih. Next, ini ada kelabu lampip, adiknya si Centil, satu bapak beda ibu. Ini kiriman dari Sukabumi, burung apkiran Mang Acu. Karena saya tidak bisa milih, jadinya dikasih ini. Yang bagus-bagusnya ada di sana. Tapi nggak apa-apalah, mudah-mudahan apkiran juga bagus. Oke, coba lihat larannya. Slap 5 ya, lampik. Oke, next. Cuma belum benar mong, tong di bawah mong. Cung, ini hidung macan benar giring lagi cung. Tuh. Ini ada anak Dewa Ruci, ring 2022. Anak Dewa Ruci sama cucunya Aslan. Itu can balik giring lagi. Coba lihat bang, larannya bang. Coba itu balik. Ganti bikangnya. Ini kiyik banget, lar 3 ya bang ya. Susah dipegangnya.
Sip. Prediksi semi ini nih. Nih Kolanlan. Nih burung kesukaan Kolanlan anak-anak Dewa Ruci yang ring 2022. Tapi nggak saya jual dulu ya Kolanlan ya. Maaf bosku. Nih yang ini dipale dulu sama Mang Tutui. Sangarana cung si badut cung dakocan. Anjing. Sutun ceperong ke wanian KKM tuh anjing jacung. Ayeuna we halana nu gedek si acung eta. Nying keur mah hideung gedek di cung disarwakeun nying manuk ileug mana cung. Tanpa resep. 2 hari tanpa resep. Kana galang kan cung? Sampah. Galang kan? Ayo deh cung. Pakai hak main. Bener lagi pura, penting. Ajak bae parah. Wuih. Jauh ngubengna si ai ngubeng nepi ka Cikato balik ka tangan.
Kerepanan kene. Oh. Alungkeun langsung aya kerepanan. Heeh. Cari membantu. Jacqueline. Aya re. Kita pantau rek nu di dinya re. Aya rek nu di dinya ge re. Karek si jakina re. Lepas si jaki re, lepas re. Boleh saya naik tau cung euy. Putin. Pompa. Kalau aku Mungkinkah? terakhir si Jacqueline.